Galiba. Deha Doruk. Şurada çocuklar oğlum yerdekleri kimsenin anneciğim. Merhaba. Anne bu işi de olmaz. Deha Doruk. Buranın hali ne böyle? Deha Doruk biraz önce yine kinetik kumuyla oynadı. Ve buralar çok fena olmuş. Buralar nasıl temizlenecek Deha Doruk? Bak temizliği. Gel bakalım buraya. Gel. Deha Doruk. Neyle temizleyeceksin peki anneciğim sen? Evet. Hadi bakalım. Peki sen o süpürgeyi kullanmayı biliyor musun anneciğim? Nasıldı peki? Efendim anne? Fişi takayım. Tamam. Fişi taktıktan sonra başlayacak mıyız peki? Tamam anneciğim. Hemen o zaman başlayalım temizliğe. Çünkü ayaklarına dağıtma. Olur mu anneciğim? Anlaştık mı? Anlaştık. Evet oğlum. Hadi başla bakalım temizliğe. Buraları bir güzel temizle. Olur mu aslanım? Ben bu kutuyu da alayım buradan. Deha Doruk. Şuradakileri de al oğlum. Yerdekileri kim temizle anneciğim? Çektir anneciğim. Yerde hiçbir tane kum kalmasın. Tamam mı oğlum? Bak burada daha çok var. Deha Doruk geldi. Hepsini çektir oğlum. İlerle anneciğim biraz daha. Hadi oğlum hadi. Temizliğe devam et. Şu beridekileri de alalım değil mi oğlum? Basmadan. Bas. Heh. Ayaklarımıza yapışır değil mi anneciğim? Hadi oğlum orada bak mavi bir sürü var. Hızlan çabuk. Buradakileri de oğlum lütfen.
İlerle oralara kaçmış olabilir mi? Her yere al. Belki oralara kaçmıştır ayağınla. Bitirdin mi anneciğim? Tertemiz oldu mu her yer? Bakalım. Evet, hiç fena değil. Deha çok bir güzel temizlemiş. Aferin sana. Benim oğlum öğrenmiş.